សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រាប់នៅវិធី8យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងឆាបល្អច្បាស់ល្អរៀងរាល់ពេលដែលយើងថតនេះមិនរាប់បញ្ចូលជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ lens ហើយនឹងកាមេរ៉ា body ទេនេះគឺជាបច្ចេកទេសនៅក្នុងការធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងច្បាស់តាមលទ្ធភាពឧបករណ៍ដែលយើងមានមិនថា lens យើងរៀងធូរថ្លៃឬក៏កាមេរ៉ាយើងជាលក្ខណៈ crop sensor ឬក៏ full frame ទេនេះគឺជាលក្ខណៈបច្ចេកទេសដែលជួយឲ្យរូបភាពរបស់យើងអាចច្បាស់បានល្អជាទូទៅកំហុសធំ3ដែលធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងអត់ច្បាស់ទី1គឺការប្រើប្រាស់ shutter speed ដែលមិនត្រឹមត្រូវមិនត្រូវតាមលក្ខណៈបច្ចេកទេសអីចឹងទៅទី2គឺការប្រើប្រាស់ ISO ខ្ពស់ពេកឬក៏ប្រើប្រាស់ ISO មិនត្រឹមត្រូវហើយនឹងទី3គឺការចាប់ focus ខុសឬក៏ការប្រើប្រាស់បច្ចេកទេស auto focus ហ្នឹងមិនបានសមរម្យបាទហើយវិធី8យ៉ាងនេះនឹងអាចដោះស្រាយនៅកំហុសធំទាំង3នេះបានដែលធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងច្បាស់ល្អទី1គឺការប្រើប្រាស់ shutter speed ដ៏ត្រឹមត្រូវជាទូទៅដើម្បីធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងច្បាស់ល្អសតស្ពីតដែលយើងប្រើគួរតែស្មើឬក៏ច្រើនជាងនៃ focal length របស់ lens ដែលយើងប្រើឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងប្រើ lens 50mm យើងគួរតែដាក់សតស្ពីត1លើ50ឬក៏ច្រើនជាងនឹងដើម្បីធានាថារូបភាពរបស់យើងមិនមាន motion blur នេះគឺជារូទី1ចុះបើសិនជាយើងប្រើ zoom lens វិញតើយើងត្រូវតែសេរីសតស្ពីតអញ្ចឹងរហូតឬក៏យ៉ាងម៉េចបើសិនជាយើងប្រើ zoom lens គឺយើងគួរតែដាក់សតស្ពីតឲ្យស្មើឬក៏ច្រើនជាងកម្រិត zoom ដែលច្រើនជាងគេនៅលើ lens របស់យើងឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងប្រើ lens 24-70 អញ្ចឹងយើងគួរតែដាក់ shutter speed 1 លើ 80 ឬក៏ច្រើនជាងហ្នឹងអញ្ចឹងទោះបីជាយើង zoom ធំ5ក៏ដោយ zoom ធំ3ក៏ដោយឬក៏24ក៏ដោយគឺវានៅតែគោរពទៅតាមគោលការណ៍នៃការប្រើ shutter speed 1ដ៏ត្រឹមត្រូវដដែលឧទាហរណ៍ទី2បើសិនជាយើងប្រើ lens 70-200អញ្ចឹងយើងគួរតែដាក់ shutter speed 1លើ 200ឬក៏ច្រើនជាងហ្នឹងអញ្ចឹងទោះបីជាយើង zoom ធំ7ក៏ដោយ8ក៏ដោយ100ក៏ដោយគឺវានៅតែគោរពទៅតាមគោលការណ៍ស្មើឬក៏ច្រើនជាងនៃ focal length ដដែលបាទនេះគឺយើងនិយាយពី lens ដែលអត់មាន stabilizer សម្រាប់ lens ដែលមាន stabilizer ឬក៏លក្ខណៈនៃការប្រើប្រាស់ shutter speed ដ៏ត្រឹមត្រូវជាមួយនឹង lens ដែលមាន stabilizer ខ្ញុំនឹងនិយាយនៅក្នុងវីដេអូមួយផ្សេងជាលក្ខណៈលម្អិតដើម្បីឲ្យយើងយល់ច្បាស់ទី2គឺយើងមិនគួរប្រើ shutter speed ទាបពេកគួរតែប្រើ ISO ជំនួសជាមួយនឹង shutter speed ឲ្យបានល្អប្រសើរវិញឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងប្រើ ISO 400ជាមួយនឹង shutter speed 1 លើ 15នេះគឺជាកំហុសមួយដែលអាចធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើង blur ព្រោះដោយសារ1លើ15 speed នឹងវាទាបហ่ะតែបើសិនជាយើងដំឡើង ISO ពី400ទៅ1600វិញអញ្ចឹងយើងអាចដំឡើង speed ពី1លើ15ទៅ1លើ60ដែលធ្វើឲ្យយើងធានាសុវត្ថិភាពបាននៅក្នុងការបង្កើត motion blur ជាទូទៅនៅពេលដែលរូបយើងមាន noise គឺយើងអាច denoise បានប៉ុន្តែបើសិនជារូបយើង blur ដោយសារ motion blur ឬក៏ blur ដោយសារ shutter speed ទាបពេកយើងអត់អាច de-blur បានទេអញ្ចឹងនេះគឺជាជម្រើសមួយល្អនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរដំឡើង ISO ដើម្បីឲ្យយើងទទួលបានពន្លឺកាន់តែច្រើនស្របពេលគ្នាដែលយើងដំឡើង shutter speed ធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងច្បាស់ល្អសម្រាប់ការដំឡើង ISO នេះក៏យើងមិនមែនចេះតែដំឡើងខ្ពស់តាមតែចិត្តនៅឃើញដែរយើងគួរតែដឹងពីសមត្ថភាពពិសេសរបស់កាមេរ៉ារបស់យើងថាតើកាមេរ៉ារបស់យើងអាច control noise អាចរក្សា noise level នឹងទាបបានក្នុងកម្រិត ISO ប៉ុណ្ណាឧទាហរណ៍បើសិនជាប្រភេទកាមេរ៉ារបស់យើង full frame ការដំឡើង ISO ពី3200ឬក៏រហូតដល់6400ក៏មិនជាបញ្ហាដែររូបភាពយើងនៅតែទទួលបានរូបភាពច្បាស់ល្អដដែលបើសិនជាលក្ខខណ្ឌដែលយើងថតនោះវាពិតជាខ្សោយពន្លឺដែលយើងទាមទារត្រូវតែបន្ថយ speed ឬក៏ដំឡើង ISOតែបើសិនជាកាមេរ៉ារបស់យើងជាប្រភេទ APS-C វិញគួរតែកុំដំឡើង ISO លើសពី3200ព្រោះបើកាលណាលើសពីហ្នឹងពេកគឺ noise ខ្លាំងពេកដែលធ្វើឲ្យរូបភាពយើងឡើង sharp វិញអញ្ចឹងអានេះគឺជាគោលការណ៍ទី2ទី3គឺការប្រើប្រាស់ auto focus point មួយចំណុចយើងគួរតែកុំប្រើប្រាស់ point ទាំងអស់នៅក្នុង auto focus របស់យើងព្រោះកាលណាដែលយើងប្រើទាំងអស់អញ្ចឹងកាមេរ៉ាវានឹង load automatic មិនដឹងជាចំណុចមួយណាទេនេះគឺជាកត្តាមួយដែលធ្វើឲ្យការចាប់ focus នឹងអាចខុសក្នុងករណីដែលយើងថត subject ខាងមុខឬក៏ខាងក្រោយតែកាមេរ៉ាបែរជា focus កន្លែងផ្សេងអញ្ចឹងយល់ល្អគឺយើងជ្រើសរើសមួយចំណុចនៅក្នុងការជ្រើសរើស auto focus របស់យើងហើយបើ subject យើងនៅកន្លែងណាគឺយើងផ្លាស់ប្ដូរចំណុចនៃការ focus នឹងទៅកន្លែងផ្សេងៗទៅដោយយើងប្រើការបញ្ជាចំណុចទាំងអស់នឹងទៅដល់កន្លែង subject ឬក៏យើងថាច់ដើម្បីដូរ focus point តែម្ដងចំណុច focus របស់យើងគួរតែដាក់នៅលើភ្នែកឬក៏មុខរបស់ subject បើសិនជាកាមេរ៉ារបស់យើងអាច support face detection ឬក៏ eye detection auto focus អានឹងវាជារឿងដែលល្អដែរយើងអាច enable function នឹងទៅវាជួយសម្រួលនៅក្នុងការចាប់ focus របស់យើងបានល្អប្រសើរទី4
cư ca pra AFS miền này thá Auto Focus Single Shot. Hói bần đây khăn camera Canon vĩnh cư pra bịa thà One Shot. Ní cư ca chập Auto Focus ta mà đón nơi bê để dương cho Shutter Release nâng dương cho bẹ cả đá là viên chập Focus. Đói mình miền ca plap đô Focus Point bởi dương tề rứ có Focus Distance bởi dương tề. Cái này cứ việc phơi ao chập rụp hiệp bàn bạc là o chạy lẹ bàn là o cua tại pra AFS ní sang tại group bill tại hời. Sốm nạp ti pram bình cua tại pra AFC miền này thá auto focus continuous rứ còn nơi khăn ông khai nến pra bịa thá AI servo. Ní cứ chia ní tệ vị thi nơi khăn ông ca chập focus muối đá ca chập focus nó cứ việc đánh tam cho lần nào sắp dịch ưu tiêu hó p đại dương thọt chỉ mùi nâng cồn khám ếnh rư gửi dương thọt chỉ mùi nâng sạc mập hiếp đại miên cho là nà rư gò ca thọt sạch chạy đào mùa ca thọt bạp nâng cư dương ngon ách cực cồng cho là nà bàn tê đôi khám ếnh nhấn dương ngon ách bạp oi viên nâng mà cả lãnh bàn tê vì miên cho là nà là hồn chẳng rò ca thọt đà sạc mập hiếp bạp nâng rư gò ca thọt bạp cây la cả đói đại miên sạc mập hiếp cho hồn cư cua tè pra AFC dương lên pra AFS tiết hời mà chẳng cái này cứ chỉ chấm nói mũi đại cua tè cọt sầm cò tiếp vào mũi cứ chỉ dùng châu loại kia tam để ai thua bàn bờ sân chỉ dùng thọt tùm rung head and shoulder miền này thà thọt thầm mộc thầm sma nữa cứ chỉ dùng châu loại kia thọt vô plong phần đằng tam đòn còn mọi thọt ở từ lưới hai trăm cắt rồi gọt crop nó bị còi của cana thì dùng châu kia việt phư ao dùng thọt bàn chụp bàn lò của lens resolution tẹt tôn nâng chồng ngày cana thì dùng châu kia việt phư ở lens resolution nâng căn này chụp bàn lò dùng phơi rupi bao dương căn tới sạp bờ sân thì dùng thọt mà chụp hồ cả đói cứ chia yếm vô plong mùi chùm hô đài kia bẩm phật cùng oi thọt ở ngay hay chăm cọc cầu cái này ní cứ còn ở trong bạch chạ thá chia yếm cho ở kia cùng oi thọt sau plong từ lìa tràn về hay cùng cọc tam cầu và vì ai chui ở rupee bởi dưỡng bắt nâng sa bàn lò tìm bắt cứ ca pra aperture tối bình tĩnh cái này ní bà sân chỉ dưỡng bất chỉ tư ca sharpness man dương cua tại pra aperture chấp bị f đối pim bảy f bốn rưu f hai bốn mười chứng chỉnh nói ở thằng này cứ chơi chỉnh nói đại raw lens phơi ao via sharp bàn là o mình tha lens hiện thu thay rưu còn lens thay thế thầm f pim bảy f bốn rưu còn f hai bốn mười nó cứ sharp là o khang mình tên phần tai còn tha nó về thì dương pra aperture tối chứng via cọt phơi ao rụng bao dương nó mình sẽ lơ bề rào nè chứng chỉnh nói mũi tiết cua cọt sầm quá bảo ung tì hò tha lên dương miên aperture thùm ủ tiêu hò tha lên 20 cho nhìn bầy dương ách pra set aperture trăm fp bầy dương việt phương ở rụp hiệp bầy dương chụp bà lõ sạp lò dương ọt cua tại pra dương ọt cua pra f mùi cho nhìn bầy tì ní bà sân chỉ dương bất chỉ trời ca sharpness tại bà sân chỉ dương trời ca ao viêm blur background clang shallow depth of field chẳng dương ách pra fp rưu gọi FP cho Peter tới xâm rạp ủ tì hoa lên 21 cho anh bày mình ok chẳng dương cua tại đăng phí xâm mặt tập hiếp bỏ lên bỏ dưỡng thả ta lên nâng việc sạp nông cầm đất nè xâm rạp ca xâm qua tên lưu sạp này bỏ lên trong cầm đất nát nhóm nâng như vậy nâng nông video mùi xế ngầm ạch đồng mê dương đăng thả ta lên bỏ dưỡng cầm đất sạp khăn bằng phát bỏ viết trong cầm đất nè tìm bấy cứ ca pra manual focus mình dùng dây khi chụp mũi nâng cao para auto focus. Tại lẽ khăn mà chúng muốn cứ chỉ ca là o và sân thì dùng para manual focus. Nơi p đã vậy thì dùng thọt nâng cứ việc miên cho là nè cái hai ta still life photography ưu tiên hoa dùng thọt là bỏ bài một chết vì ở miên cho là nè ai tê chẳng bảo sân thì dùng para manual focus cứ dùng ai control focus vừa ở rụp hiệp bỏ dùng chụp bàn là o chiều nâng mùi mùi tiết đấy tại bọn chụp mũi nâng cao para manual focus nâng ưu tiên hoa chỉ cao thọt macro macro photography bà sân thì dương thọt manual focus cứ việc thua ở rụp hiếp bà dương bà lõ hay dương ách control chụp nội để dương trong focus nâng bàn lõ đôi khi này đài và thay chụp nội xung khăn mùi tiết ai thay chia chụp nội tìm muốn cứ bẹp quan chụp mùi nâng ca căn camera chỉ tu tới nơi p đại dương mình căn camera bàn lõ tế về ai thua ở rụp hiếp bà dương blur ở sâu sharp rưu có tim tiêu dương tầm lãng speed tràn phết việc hạt bật lử nơi p đại căn camera cứ chia viên đầy bà dương bà chụp mùi nâng focus ring bò lên nâng cứ chỉ ứng mùi nơi để dừng phát focus ring vì ai phụ ở focus nâng phát đồ tì tàng chân cua tại chia viếng cả đã đáy phát chìa mùi nâng focus ring ai căn từ mục tích tới từ lờ hút rồi gọt ring rồi bỏ lên bằng tay có mọi phát chìa mùi nâng focus ring nâng cứ chia chìm nội xâm khăn hỏi cua tại pra cây đáy tục chìa mùi nâng khuôn dưỡng
រឺក៏យើងអាចមើលជាមួយនឹង viewfinder ដោយយកមុខរបស់យើងនឹងគឺជាចំណុចទប់កាមេរ៉ារបស់យើងអញ្ចឹងរឿងអូទនិកវាជួយទប់លំនឹងកាមេរ៉ារបស់យើងឲ្យនឹងល្អក្នុងករណីដែលយើងថត speed យើងទាបចំណុចដែលបានលើកឡើងខាងលើគឺជាចំណុចសំខាន់ផ្សេងៗដែលធ្វើឲ្យរូបភាពរបស់យើងច្បាស់ sharp ល្អដែលមិនពាក់ព័ន្ធខ្លាំងពេកជាមួយនឹង lens ឬក៏កាមេរ៉ាដែលយើងប្រើជាការពិតដែល lens ហើយនឹងកាមេរ៉ាវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគុណភាពដែលធ្វើឲ្យរូបភាពយើងច្បាស់ខ្លាំងឬក៏មិនច្បាស់គឺវាពាក់ព័ន្ធខ្ញុំមិន មិនថាវាអត់ពាក់ព័ន្ធទាំងស្រុងទេប៉ុន្តែអ្វីដែលបានលើកឡើងខាងលើមិញគឺជាបច្ចេកទេសនៅក្នុងការបញ្ជាកាមេរ៉ាដែលធ្វើឲ្យយើងអាចគ្រប់គ្រងគុណភាពផលិតផលរូបភាពរបស់យើងចុងក្រោយនឹងល្អប្រសើរបើអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្វីដែលបានលើកឡើងមិញជួយឲ្យយើងយល់បន្ថែមជាមួយនឹងការថតរូបរបស់យើងហើយនឹងបង្កើនគុណភាពរូបដែលយើងថតឲ្យបានល្អប្រសើរជាងមុនហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀត